إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته وفروعه، شؤون لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى روح سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة وزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن وعبد الرحيم وعلى بقية الصحابة وآل الكرام وعلى روح جميع العلماء والشهداء والصالحين الفقهاء المحدثين وجميع العلماء العاملين وجميع أولياء الله. خصوصا إلى روح سلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى روح حاج محمد فتح الله وزوجته زينب خير الدين وكي خير الدين. وإلى روح كي شمس الدين كي إسماعيل عثمان زين اليماني وإلى روح سيدي الوالد كي بصر سيني وخصوصا إلى روح وأصولهم وفروعهم وحواشيهم ومن انتمى إليهم رحمة الله تعالى عليهم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وخصوصا إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا وإخواننا وأخواتنا وعماتنا وخالاتنا وجميع قراباتنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. غفر الله لنا ولهم ورحمنا وإياهم برحمته الواسعة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Yang Mulia Al Ustadz Manaf Abdul Karim, Ustadz Rahmat, beserta seluruh para wali murid sè hadir, kong-langkong dâ' sadhâjâ calon wisudawan taon mangkèn sè akompol. Mandhâr-mandhâr kompolla kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhâddhiyâ jhâlânna ibâdâ è ka'andi' kaulâ bân sampèyan. Amin. Bil ikhtisar, kalabân singkat bisaos, bâdâna kompolan ka'dinto sèstona èrancana'aghi molaè dâri sabellum bulân Molod. Sabellum bulân Molod kissa bâdâ rapat asatid sakejjhâ', bâdâ program anyar, èngghi ka'dinto program wisuda. Sèstona program wisuda nèka lakar sejak dâri lambâ' bâdâ. Coma sapangaonèngnga kita, wisuda sè dâri lambâ' kissa èngghi lakar kèng tampilan ongghâ ka attas panggung, afoto, èèrèngè drum band. Bâdâna sè ka'dinto. Kènto bâdâ usulan dâri calon lulusan taon mangkèn. Wisuda terro berubah, gitu. Karena sapatot èwisuda'aghi nèka saharussa kualitas hasèlla salama sataon santrè ajhâr. Bânnè coma ato-fotowan, hiburan. Aslina wisuda ka'dinto ghi ngunggulaghi hasèlla saka'dinto. Ghi tettep bâdâ hiburanna dhâggi' makè wisuda. Maka dâri ka'dinto, dâri pihak madrasah arencana makompol wali murid calon wisuda. Coma mangkèn nèka ghellâ' sampè' ajhân-ojhân sa, ajhâng-onjhâng, tapè sè hadir nèka walina nang katello, kaempa', èngghi saka'dinto. Ghi buru Èngghi la bâdâ napa nèka ngadhebbhi orèng masyarakat èngghi lesso. Sampè' ghi' buru èkonè'è. Sè ngonè'è pan dâpa' kènè' ghighiri cè'èpon. Nèka. Èngghi la, nèka risiko dâ' nèka. Èngghi kan la ngadhebbhi masyarakat dâ' nèka. Èngghi kadhâng masyarakat kan ghi' ta' paham dâ' nèka. Mangkana wisuda ka'dinto usulanna dâri salah satu calon lulusan ka'dinto, ca'èpon terro èpabidhâ'â. Èngghi ka'dinto terro èpabâdâ'â demonstrasi. Maka dâri ka'dinto, bânnya' pembahasan sè bhâkal èpadâpa'a mangkèn. Tojjhuwânna èpakompol sareng walina èngghi ka'dinto malè onèng walina. Malè padâ ikut mendukung, dâ' nèka maksoddhâ. Èngghi ka'dinto bâdâ empa'. Bâdâ empa', di antarana sè empa' ka'dinto, dâgghi' torè bahas pola bâdâ usulan, ghi manabi cocok torè èlaksana'aghina saka'dinto. Dâri sè tercatat, na'-kana' calon wisuda ka'dinto, sapoko onèngnga ghulâ bâdâ 15. Tapè bâdâ sèttong sè ta' bisa ca'èpon. Ampon akaluwarga. Dhâddhi karè 14 calon wisudawan mangkèn nèka. Anapa rèng seppona panèka ma' èpakompol, dâ' ghi' malè ta' takerjhât. Malè madrasah nèka ta' terkesan sepihak dâ' nèka. Ta' terkesan tanpa izinna rèng seppo. Èngghi memang lembaga nèka memang nguasai ka santrè nèka 100%. La penca'an madrasah, tapè karena dâri lembaga nèka ghi' aghâdhuwân atè, maksoddhâ ghi' èparèngè atè, èngghi ghi' harus mènta izin ka rèng seppona dâ' nèka. Karena sè èadhebbhi lembaga nèka èngghi masyarakat sè bhidhâ, adus-kardus masyarakat èngghi. Èngghi bâdâ sè ta' paham, èngghi bâdâ sè ngartè kan dâ' nèka. Dhâddhi dâri pakompol ka'dinto pola dâgghi' ma' bisa padâ adukung kabâdâna wisuda sè bhâkal dâteng ka'dinto. Ghi sè partama, bahwa na' potona ajunan sadhâjâ ka'dinto bhâkal èbimbinga. Nèka bâktona karè 3 bulân. Karena èbimbinga tentang sèttong pelajaran. Sèttong mata pelajaran èngghi ka'dinto masalah nahwu. Karena dâgghi' sè èdemonstrasiaghina èngghi nahwu. Maka èparèng onèng dâ' wali murid ka'dinto bahwa bhâkal bâdâ'â bâkto na' potona ajunan ka'dinto èpangenebbhâ neng ka'dinto tempat. Tapè ta' samènggu, bhunten, samènggu palèng du kalè. Karena nèka bimbingan khusus untuk calon wisuda. Bimbingan khusus untuk calon wisuda. Manabi ta' kalèp bâktona èsabâ' malem Ahad sareng malem Rebbhu. Lastarèna Isya, bimbingan ka'dinto. Èngghi sampè' dâgghi' akhir taon, ka'iyâ. Dhâddhi, setiap malem Ahad sareng malem Rebbhu, pottrana ajunan ka'dinto terro èpangenebbhâ neng ka'dinto tempat. Karena bâdâ bimbingan. Bâdâ bimbingan, dâgghi' jhughân bâdâ hafalan. Bâdâ hafalna bhâreng nèka, kana'. Tapè bânnè ghulâ, bânnè nyetor ghulâ hafalna dâgghi' bâdâ sala sèttongnga è dâlem dâ' nèka. Malè ongghu-ongghu ngapallaghi sampèyan. Mon ghulâ bisa èrayu ghulâ bi' sampèyan. Èngghi. Èngghi. Ghulâ karo kèng bimbingan tok praktek dâgghi' nèka. Èngghi. Salam. Maka dâri ka'dinto, nèka èbâliyâghina dâ' rèng seppona, èngghi sè hadir ka'dinto bhâi la. Sè ta' hadir èngghi dâri lembaga nèka la ngangghuy adat ngijin, apa, minta izin, umpama sè ta' hadir ka'dinto dâgghi' arassa berrâ' pottrana èpangenep ka'dinto, nèka la bânnè luar tanggung jawab. Kan nèka la usahana dâri lembaga kaangghuy mènta izin nèka. Èngghi. Soalla la mèpèt nèka bâktona. Ta' kèra bâdâ kompolan polè nèka. Maka kadhi napa nèka dâ' rèng seppo sè hadir, setuju napa bhunten rèng seppona, napa pottrana tangghungnga ka'dinto èpangenebbhâ neng ka'dinto malem Ahad sareng malem Rebbhu? Kadhi napa? Èngghi anapa? Èngghi sala sèttong tojjhuna nèka, ma' èpakompol sareng walina, karna nè'-binè' nèka la jâ-rajâ ampon dâ' nèka. Dhâddhi, dâ' nèka, ketika bâdâ neng madrasah, nè'-binè' nèka la tangghungnga madrasah. Rèng seppo lepas tanang, pon. Ghi. Maka dhâggi' dâri lembaga awâjibaghi nè'-binè' nèka ta' ollè kalowar. Nèka sè èkatako'è, polana nè'-binè' jâ-rajâ ka'dinto. Èngghi. Tempat pon la bânnya' rajâ tempat pon. Sa-asarèna. Èngghi. Setuju, ghi? Ghi, jhâ' keberra'. Èngghi, maka bâdâ jadwalla. Sèyang bâdâ jadwalla. Pangghi aku palèman. Na'-kana' molè pangghi aku. Mon sèyang pagghun bâdâ bimbingan ro jadwal sekola'an. Satto bân Rebbhu. Sèyang. Oke. Karo malem tok. Malem tok. Aslina anapa ma' ghi' bâdâ pangènem, ghi' polana bâdâ nè'-binè' nèka. Tako' pasang nyangsang ro' jhâlân nè'-binè' nèka. Nèka ghellem wâjibaghi ngènem, mon karo kè'-lakè'en ghi. Ghi bân polè malè pola ghu-lagghu nèka sempat asapowan ro' madrasah dâ' nèka. Sambi ngabdi maksudnya. Karna biyasana ka'dimma'a bhâi pondhuk nèka madrasah, pan para' lulusan nèka biyasana pangabdi lulusanna. Èngghi ngabdi moral, ya. Ngabdi moral maksudnya bersihan, anu napa, dâ' nèka. Ghi, karna sebentar lagi nèka pan lastarè wisuda, na'-kana' nèka pagghun èlang, mon ta' kajhâbâ ya lakè abinè nèka. Loppa ka madrasah kadhâng. Ghi mandhâr ta' loppa. Ghi maka dâri ka'dinto, èpangènem ka'dinto ghi tojjhuna malè bâdâ pengabdian moral. Maksodda bisa berjemaah dhâggi' sobbhuna. Ah, èngghi. Dâtengnga nèka èngghi lem-malem. Sè ngajhâk mangkat lo bâreng Isya, lè. Kobâtèr. Sore la berangkat. Berarti jadwal maghrib kudu dâpa'. Bâdâ tempat. Tako' mangkat kol 4. Berarti kan itu saja ki, ya. Berarti 10 menit dâpa', berarti tak sampai setengah jam, di. Bâdâ bimbingan khusus. Lagi ento, sapakadhâ bân polè nèka, sè nomer 2. Sapakadhâ na'-kana' calon wisuda ka'dinto ampon la ta' ngangghuyâ toga polè. Seperti biasa ngangghuy capèng kèsa, bâdâ seragam khusus aghâbây. Ghi ka'dinto ajubâ'ân. Kè'-lakè'en, nè'-binè'en, ghi agamisen. Bâdâ gamis. Aghâbây ca'èpon. Lè, kaulâ enten untuk ka'iyâ, biayana ka'iyâ, kaulâ enten ta' neken dâri madrasah. Kakasokanna na'-kana'. Èngghi kor la akaraghi karna cokobbhâ, mayu, rè. Dhâddhi setujuna na'-kana' ri'-bâri'in, setujuna dâ'-adâ'ân setuju tos sèkeddhân. Pan lobârâ ngarakè pèkkèran tako' ta' cokop, macem pas setuju 200-an. Ghi 200-an nèka pon final. Oke. Dan nèka parèng onèng bahwa bâdâ calon wisuda nèka ghi 200-an saporana. Karena nèka dâri calon wisuda dhibi' sa'at sapakadhi dâ' nèka. Ah, yang ghuy dhibi' nèka. Enten ta' maso' ka lembaga sakalè nèka. Abâli ka dhibi' kabbhi nèka. Abâli ka dhibi' sadhâjâ. Nèka dhibi'. Oke. Dhâddhi, umpama kènto ketika dâpa' malem Ahad otabâ malem Rebbhu, minta tolong sambi pantauwaghi. Artèna paènga' tako' èkaloppaè bi' pottrana, èngghi. Mangkat nè', mangkat bhing, cong. Ka malem kan dâ' nèka. Karena rèng seppo nèka peranna kaangghuy ana' nèka penting jhughân. Nah, pan la maso' ka madrasah, èngghi tangghungnga madrasah nèka na'-kana' pon. Èngghi. Pon. Polè nèka èparèng onèng. Nèka na'-kana' nèka wisudana bâdâ demonstrasi. Nah, maka ghellâ' bâdâ bimbinganna. Demonstrasi ka'dinto èngghi tantona partama praktek è attas panggung dhâggi' Èmaos, pamaos sakejjhâ', èngghi pas ètanya'aghi, tanya'aghi, tanya jawab, èngghi. Sènga' dâ' rèng wali, umpama na' potona sampèyan pas ta' bisa ajâwâb, la nèka jhâ' kala' todus. Èngghi. Sènga' jhâ' kala' todus. Èngghi ta' onèng. Palèng sè onèng ghi' tad-ustad jhâ' kalèro jâwâbna jhâ' bhunten kan padâ ta' onèng rèng kita nèka. Èngghi ta' kèra èsala'aghi attas panggung bhunten, ta' kèra pas sala, ta' kèra dâ' nèka. Palèng pola lastara jâwâb, makè la jâwâbna kalèro èngghi langsung ngallè kalimat laèn dâ' nèka. Ta' kèra pas èkabâlâ jhâ' kalèro èngghi. La nèka. Karena èngghi. Dhâddhi dâri ka'dinto, dâ' wali murid parlo mènta'a pacamangeddhâ kaangghuy pottrana ajunan salama 3 bulân ka'dinto sampè' lastarè imtihan. Panyamangat kaangghuy santrèna, kaangghuy pottrana. Èngghi. Mènta'a tolong bân ngemmèsa manabi malem Ahad bân malem Rebbhu, manabi èngghi jhâ' kon-pakonnaghi ghâllu. Malem Ahad bân malem Rebbhu, kecuali kèng cè' daruradda. Kecuali kèng cè' daruradda èngghi. Ma'lè, napa ghi? Karena dhâggi' ketika bâdâ sèttong calon wisuda nèka ta' maso', kadhâng komplain sèttongnga kissa. Sèttongnga kissa pas komplain, terros biyasana pas noro'aghi ta' maso' nèka. Maka untuk malem Ahad sareng malem Rebbhu nèka, palowongaghi bâktona katangghunganna ajunan ka'dinto. Untuk èpamangkat dâ' madrasah. Kaangghuy ngèrèng bimbingan sè bhâkal èparèngana dâri lembaga madrasah ka'dinto. Pagghun sabâ' malem imtihan, karena mènta malem imtihan. Èngghi. Tako' masalah jâ, tako' bâdâ usulan dâri na'-kana' otabâ rèng seppo. Ta' langkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ke poin saos, ghi. Nèka ghi' bhuru sareng Ustadz Abdul Hakim membahas masalah demonstrasi. Ghi nèka terkait kelas 3 SMA. Mulai ri'-bâri' nèka mungkin bânnya' kegiatan sè ro'-po' terutama bagian siswa kelas 3. Nèka sampèyan para' menghadapi ujian. Èngghi, alhamdulillah, sebagian para wali nèka la hadir, ghi, mewakili yang lain nèka. Meskipun ta' hadir. Èngghi, untuk bulan-bulan mangkèn, karena sampèyan lebbi-lebbi kelas 3 nèka la kegiatan bânnya', kegiatan è sekolaan nèka ujian, ghi tangghâl 13 Desember nèka ujian pas, ujian akhir semester. Terus dhâggi' ketika bulan-bulan seterusnya nèka dhâggi' ada ANBK simulasi. Èngghi kaulâ nyo'on kahadiranna, keefektifanna sè bhâkal dâteng nèka. Terutama èngghi nyo'on tolong dukungan dâri orèng seppo nèka. Èngghi kecuali ca'èpon Ustadz Abdul Hakim bâdâ kaparlowan sè darurat, èngghi manabi bânnè ujian, èngghi ta' ponapa, èngghi manabi ghu-dhâggu nèka kan musim panjâ'ân la nabu' binis la pon la para' lastarè sanèka. Èngghi nèka sè kegiatan pagina ka'dinto. Sè Tuh dâteng. Ghi coma sakalè saos. Ghi keefektifan. Terus khusus untuk calon wisuda. Can ghellâ' bahwa ka'dinto metodena bâdâ hafalan. Artèna hafalan nadhomanna. Enten bi' kaulâ ètolès. Lakar ngangghuy Amriti, tapè ta' kabbhi Amriti, bhunten. Lakar sè khusus maso' ka materi bimbingan. Èngghi. Materi bimbingan. Dan nèka setiap malem Ahad sareng malem Rebbhu dâ' calon wisuda harus apal lèma' la, nèser. Lèma'. La lèma' kaya masa' dâri malem Ahad ka malem Rebbhu, ta' bisa luar kepala. Lèma' kaya. Oke. Khusus calon wisudawan ka'dinto. Maka bâdâ khusus hafalan. Èsettor bilâ? Èsettor lastarèna sobbhu. Ngghi, èsettor lastarèna sobbhu. Karena manabi malem Ahad lastarèna Isya bimbingan langsung. Hafalan èsettor lastarèna sobbhu. Kan sampèyan bâdâ è ka'dinto sadhâjâ ngènep. Dâgghi' tè-ghântèyan Ustadz Abdul Karim sareng Ustadz Abdul Mokit. Imma nyettor ka Ustadz Abdul Karim, imma nyettor ka Ustadz Abdul Mokit. Ghântèyan lastarèna sobbhu ka'dinto. Èngghi lastarèna gir-dikiran ghi' Isya. Karena hafalan lastarèna sobbhu nèka biyasana cepet cekka' kèna. Karena pikiran kosong. Lastarè asarèna nè. Lèma' ghi, ètambâna 10. Lèma'. Bu lèma' macem ghi' berrâ' kèna. Lèma'. Lèma'. Lèma' bhâi. Iyâ, Sis. Jhâ' ter-ghâbâter kèna, pagghun bisa sampèyan. Umpama dâgghi', umpama bâdâ sanapa orèng cè' ta' bisana, kaulâ aghâdhuwân metode laèn. Khusus rahasia lah, khusus untuk sè ta' bisa nèka. Rahasia. Umpama èbimbing selama 3 bulân nèka pagghun ta' bisa, maka dâgghi' akhèrra kaulâ ngangghuy metode ka'iyâ. Untuk sè ta' bisa tok. Ta' kèra èbocorraghi ka sè bisa, bhunten. Ghi, siap, lèma'. Nah, tomana ta' kèra sampè' 100 kèna. Sampè' 100. Ongghuwân serius kèna, arèya, bânnè aghâjâ'. Apa maksodda, sukses ongghu rowa. Karena biyasana na'-kana' rè kadhâng todus kalabân kabâdâ'ânna identitas bahwa abâ'na santrè todus. La orèng sè aromasa todus jâ' abâ'na santrè rè kadhâng kèng orèng ta' marè kèng. Artèna ta' andi' ongghu-ongghu pernah andi' kesuksesan è dâlem lembagana, maka abâ'na todus. Tapè mon abâ'na pernah sukses è dâlem ajhâlannaghi sèttong proses, arè biyasana ta' kèra pernah todus makè abâ'na santrè. Ta' kèra pernah todus ngadhebbhi sèra bhâi. Ya, Ni' Binin siap ya? Siap, Ni' Binin. Jadi kurang amriti kan. Mangkana bi' ghulâ èpaghâmpang sampèyan, ètolès. Artèna, èghi' manadoman soko idâna isim, èghi' manadoman soko idâna tandhâ-tandhâna isim, ètolès dâ' nèka bi' ghulâ. Malè ketika sampèyan dâgghi' ètanya'aghi, sebbhuttaghi kaidana bahwa isim dâ' nèka, kan langsung èpangghi bi' sampèyan, oh, nadoman nèka. È attas bi' ghulâ ètolès, arèya nadoman nèka kaidana isim, nadoman nèka kaidana fi'il. Ètolès dâ' nèka bi' ghulâ. Oke, siap? Siap. Oke. Nah. Èngghi nyetorraghi nèka. Nyetorraghi lastarèna sobbhu sampèyan. Èngghi. Dhâddhi, èngghi kè'-lakè' nèka pan lastarè bimbingan napa langsung asarè, napa bhunten, ajhâr-ghâlâjhârân èngghi ta' onèng ghulâ. Mon ghi' lakè nèka. Kèng sè èpakettadhâ nèka ghi' nè'-binè'en, polana bahaya nè'-binè'en ka'dinto. Artèna èpakettadhâ bânnè è dâlem masalah bimbingan, mon masalah bimbingan lakè binè padâ èpakettadhâ. Untuk ketika lastarè bimbingan, ghi' lakèna ghi' amo'-sèmo' naro' madrasah, ghi' kor ca' ganggu ka tatangghâ, la. Ghi' kor sobbhuna nèka. Polana bâdâ setoran lastarèna kir-dikiran dhâggi'. Allah. Maghrib Isya sobbhu. Aslina na'-kana' nèka bisa sadhâjâ, kèng coma macemma ta' ghâdhuwân mental kemmik macem. Makana dhâggi' bimbingan nèka malem Ahad, bimbingan biyasa lem kellas, malem Rebbhu bimbingan biyasa lem kellas, malem Ahad polè sampèyan langsung ècoba'a ka salon. Bi' ghulâ. Langsung ècoba'a ka salon bân ka layar langsung. Èsabâ' è tanèyan. Ma'lè ajhâr mental maksoddhâ nèka. Èngghi dâ' nèka. Karena biyasana èngghi kan nèka, demam nèka demam mik kadhâng. Orèng makè bisa kadhâng kan kemmik ngetter biyasana. Nèka. Enjâ', pagghun bisa. Ghulâ yakin bisa. Ayo, pola. Pola bâdâ usulan dâri calon wisuda, kan? Usul. Apa sih usulan ini? Nah, wong terbuka. Arè iyâ, nang 3 bulân rèng, na' mènta bâkto 3 bulân sampèyan. Èngghi sè biyasa kenneng neng tèdung. Nèka pèsibu'aghi bi' nèka ghulâ. Nèka. Loh, nang 13 sapa, Bas? Tung, Bas. Sapa tung ta' hadir? Can. Nèbinen. Putih tok ta' hadir. Jauh putih. Tapè kabhâri jhâ' bâdâ lemari kompolan. Ah, terus polè, ya, sè nomer 4. Sè nomer 4 untuk panitia bimbingan. Kaulâ ta' ngala' dâri asatid, kaulâ ngala' dâri sampèyan. Ma'lè sampèyan andi' tugas jhughân. Bener, iya. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Bagus, iya. Ki Abbas ketua dah. Sè nomer 2, Junai. Ketika bimbingan akbar, malem Ahad, pertemuan tello kalèna kan bâdâ salon, bâdâ layar. Arèya Junai, Raub, anyapaghi salon. Kènto bâdâ salon. Muhammad anyapaghi lama'. Umpama ta' ojhân, mon ojhân pagghun bâ' dâlem madrasah. Nèka. Anapa ma' bâdâ èsabâ' neng lapangan, ghellâ' toju'na malè sampèyan malatè mental. Nèka. Ta' grogi ketika atas panggung. Karena pernah pengalaman ghulâ lambâ' ètugasan nèka sèttong, ketika Ètebbhâk nomerra, pan èpècè' nomer pas teppa' ka nyaman jiyâ. Pas manjheng pan neggu' mik pas robbhu. Robbhu asli. Pas ètanya'aghi kèng ghâdhina ngetter ca'èpon. Ghâdhina ngetter. Mangkana nèka karena mèntella, mèntella. Abbas, ketuana, Junai tugassa anyapaghi bân Raub anyapaghi salon, ècopna mik. Pas Lè Muhammad, Buddin, Asis, ajâ nyapaghi lama' jâ. Lama'. Umpama ojhân, sabâ' è dâjâna masjid bisa. Oke, sabâ' bisa. Sabâ' è terowongan. Enjâ' kèna' pèyaghi nonggong, kèna' bisa kèna'. Karena mon sampèyan ongghu-ongghu bâktona èlaongaghi ka'iyâ, sampèyan andi' kenang-kenangan. Jadi ngaghi ghu ta' andi' kenang-kenangan la. Palèng ghi' foto. Dâ' budi parlo perintihan ghu ta' èghâbây story. Ingat waktu-waktu itu, èko. Pagghun dâ' iyâ na'-kana' rèya, story. Kangen saat ngumpul, èko lagi. Andi' kisah. Iyâ. Dâ' kènga'è jâ. Junai bân Raub, salon, salon bâdâ dinna', salon aktif, nah, dinna' kana' muhadharah. Dia panitia. Sè ta' tettep karo Junai. Muhammad. Laènna rè kan kita apa ya? Oh, Lè' Muhammad nèka. Dâ' remma Lè' Muhammad. Ta' andi' tugas khusus kakè dissa'. Oh, lestarèna. Dâ' remma man bahagia ini. Ada gokil ya? Jelas. Arè sè ada kegiatan negatif terakhir kelas sekolah. Iya, ada kan. Akan malem Ahad tok. Ngghi, malem Ahad tok. Bân malem Rebbhu. Ta' bân malem. Besok mata gue yang kisah. Aduh, iki saja yang sampai tambah. Di tampil saya lapor sama Mungkin saja saya mau Sejak saya ngaji. Jadi, pada ngaji, saya kira gue sejak. Nah, kènto aslina untuk calon wisuda nèka la onèng dâri awal taon aslina. Bâdâ kompolan ka'dinto kan aslina kèng ma' aparèng onèng dâ' wali aslina. Ma'lè walina ta' takerjhât dâ' nèka. Èngghi. Terros nomer 5, lain-lain, ma' pola bâdâ usulan langkong dâri asatid, Pak Rahmat. Beto. Ta' dâteng. Online kan banyak ya online ini. Ada bagian-bagian sih anu, sorry. Bagian SMA. Saya kelas telok, telok. Iya. Lulusan tetap. Lulusan, iya. Maksud saya, bener kan beda sih lulus mulai. SMP dan SMPTN. Nah, iya, makanya. SMPTN. Berarti sejak kepentingan saya SMA. Lah, ya, usulan lain-lain. Dâ' asatid dâ' ngodâna torè pak-ngompaghi sambi ngompol malem Ahad, na', bân malem Rebbhu. Palèng onèng, Pak Tad. Lah, andi' kasempatan, dhi. Malè na'-kana' harus semangat, dhi. Mon rammè kan lebur, kana'. Rammè terro. Pak-ngompaghi maksud. Ma'lè na'-kana' rèya ta' sengka. Pola dâri laènna, usulan lain-lain. Tako' bâdâ sè korang siap. Torè. Jhâ' kobâtèr lapar, kèna. Iyâ, pala lapar lo' bâdâ bimbingan. Pa' pola ro' por-dâpor bâdâ kompor dâ' masak mie. Nè'-binè'. Binè' nyoro kè'-lakè' nyoro abâs, dè. Risiko tok. Karena mon sampai terjadi ghâggâr lembagana. Berarti sè laèn berapa? Ennem. 11. 14. Oh, iya, Junai berapa tadi? Junai liburin ketika masih setahun, masih apa? Èngghi saka'dinto bâdâna manabi tadâ' tamba'an. Tojjhuna yang ghellâ' bâdâ kompolan sareng walina èto, èngghi nèka parèng onèng, sekaligus minta izin mangènèbhâ pottrana. Èngghi. Dâ' na'-kana' calon wisuda, dhâggi' ketika bâdâ neng bimbingan, jhâ' dus-todus. Artèna, pan sè ta' paham tanya'aghi polè. Ini dâ' Samir ya, kadhâng Samir ya apal-pal tok. Samir ya, anu, bab fi'il ta' paham, Pak Kuntat. Bukan karena tanya sih, malah malu bertanya. Cerdas kabbhi make laèn, laèn todus na'-kana'. Ya, mun ta' tao. Tanya. Ini undangan kok kerja dia. Kakè nasi siapa? Bukan kakè. Oh, kok menurun ya? Maka dâ' na'-kana' wisuda paghângghu'ân. Ketika dhâggi' èterrangngaghi, kan sampèyan pagghun èpaneggu' nèka bi' ghulâ, èpaneggu' napa ghi? Kertas. Sekaligus èpaneggu' teks bimbingan. Bânnè teks demonstrasi, lho. Teks demonstrasi nèka rahasia. Manabi teks bimbingan nèka pagghun èparèngè sampèyan. Lha, è bâbâna teks bimbingan nèka bâdâ kertas kosong bânnya', sampè' 10 dhâggi'. Maksud malè sampèyan ghângghu'ân, malè bisa nyatet, oh, kalimat rèya dhâddhi rèya, oh, kalimat rowa dhâddhi rèya. Lha, malè ghângghu' sampèyan, artèna malè èkènga'è nèka. Dhâggi' polana ketika èbimbing bisa jawab, andhâggu' èlang kana'. Mon ta' nongghu èlang. Dhâddhi mon ètolès bi' sampèyan, oh, kalimat jiyâ dhâddhi rèya. Cè' ètanya'aghina polè ghu' malem rowa. Sampèyan pagghun andi' catetanna andi' nèka. Nèka maksodda. Oke. Paghângghu'ân maksodda. Sèngghi saka'dinto pamator, malè ta' lem-malem. Torè du'aè. آمين. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على سيدنا محمد خير الورى سجيا، واغفر لنا يا ذا العافية العشية. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم لا تدع في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بحرمة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Saka'dinto bâdâna kompolan malem mangkèn, dâ' sadhâjâna sè rabu mator sakalangkong sè rajâna, mandhâr-mandhâr ka'dinto dhâddhi kasuksesanna calon wisudawan sè bhâkal èadhebbhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.